Пуш уйӑхӗнче ҫӗршывра Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗсем иртӗҫ. Регионта пурӑнакансем ҫак яваплӑ тивӗҫе дистанци мелӗпе те пурнӑҫлама пултарӗҫ. Электронлӑ сасӑлав патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче иртӗ. Ҫак майпа усӑ курас текенсен кӑрлач уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн 11-мӗшӗччен заявлени тӑратмалла. Суйлавпа ҫыхӑннӑ ыйтусене пресс-конференцире уҫӑмлатрӗҫ. Суйлава онлайн мелӗпе хутшӑнма палӑртса заявлени тӑратнӑ, анчах тӗрлӗ сӑлтава пула хӑйсен шухӑшне улӑштарма тивнӗ ҫынсен пуш уйӑхӗн 11-мӗшӗччен ыйтса ҫырнине каялла илмелле. Енчен те дистанци мелӗпе сасӑлава хутшӑнас текен ҫыннӑн ӑнсӑртран интернет уҫлӑхне кӗмелли хатӗрӗ ӗҫлеме чарӑнать пулсан, ун пеккисем валли ятарлӑ вырӑнсем йӗркелӗҫ. Вӗсен списокӗпе Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗн сайтӗнче паллашма пулать. Суйлав комисси членӗсем кил тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Кашни ҫын патне килме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем ҫак кил тӑрӑх ҫӳренӗ вӑхӑтра мӗнле суйлав пынине, хӑш мелпе суйлама пулнине пӗлтереҫҫӗ. Тата ытти кирлӗ информаци, кандидатсем пирки те тивӗҫтереҫҫӗ. Сасӑлава онлайн мелӗпе хутшӑнма тата суйлав участокне ҫитме май ҫуккисен килтех граждан тивӗҫне пурнӑҫлама пулӗ. Вӗсен пуш уйӑхӗн 7-мӗшӗнчен пуҫласа 17-мӗшӗччен заявка тӑратмалла. Кашни участокрах видеокамерӑсем пулаҫҫӗ. Тата кашни участокрах общество палатин сӑнавҫисем тата парти тата кандидатсен сӑнавҫисем пулаҫҫӗ. Ман шутпа, ҫак общество палатин сӑнавҫисемпе пӗрле ӗҫлесе камерӑсем усӑ курни суйлава уҫҫӑн та ирӗклӗ ирттерме парасса шанатпӑр. Сасӑлав кунӗсенче регистрациленнӗ вырӑнта пулайманнисем валли те ҫак пӗлтерӗшлӗ тапхӑра хутшӑнма май туса панӑ. Вӗсен хӑйсене меллӗ суйлав участокӗ патне ҫирӗпленмелле. Сасӑлав ирттермелли вырӑнсем ҫук ялсенче пурӑнакансене те ҫӗршыв пуласлӑхне палӑртакан тапхӑра хутшӑнтармасӑр хӑвармӗҫ. 100 ытла ятарлӑ автобус 400 яла ҫитӗ. Суйлав комиссийӗн пайташӗсем сасӑлав кунӗсем умӗн ҫуртран ҫурта, хваттертен хваттере ҫӳрӗҫ. Информ УИК проектпа килӗшӳллӗн вӗсем граждан тивӗҫне пурнӑҫламалли ҫула ҫитнӗ Чӑваш Енри кашни ҫынпах тӗл пулма палӑртаҫҫӗ. Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.